بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. ثم إلى أرواح جميع أهل البيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا ومربي أرواحنا ومرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم. ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين. ثم إلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشانا ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة. وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بيان أقسام الخوف بالإضافة إلى ما يخاف منه. اعلم أن الخوف لا يتحقق إلا بانتظار مكروه، والمكروه إما أن يكون مكروها في ذاته كالنار، وإما أن يكون مكروها لأنه يفضي إلى المكروه، كما تكره المعاصي لأدائها إلى مكروه في الآخرة، وكما يكره المريض الفواكه المضرة لأدائها إلى الموت. فلا بد لكل خائف من أن يتمثل في نفسه مكروها من أحد القسمين، ويقوى انتظاره في قلبه حتى يحترق قلبه بسبب استشعاره ذلك المكروه. Bayanu aqsamil khaufi, penjelasan tentang bahagian-bahagian atau macam-macam khauf, takut, bil idhafati, dengan dinisbatkan, ila ma yukhafu minhu, kepada apa-apa yang ditakuti daripadanya. Kita akan mempelajari bahwa takut itu terbagi kepada beberapa bagian, tergantung apa yang ditakuti. Jadi artinya objek ngarannya kalau di dalam bahasa Indonesia tah. Maf'ulnya nang ditakuti itu bermacam-macam, berbeda-beda antara satu orang dengan satu orang nang lain. Nah, lalu nang berbeda-beda ini kena ada nang tatinggi, ada nang tarandah. Walaupun barataan bagus, karena barataan itu disebut dengan khauf. I'lam, ketahui olehmu, annal khaufa, bahwasanya al-khauf satu akhlak yang terpuji. Jadi kita mempelajari lah tentang satu akhlak nang baik, nang wajib kita miliki, nang musti kita usahaakan supaya ada di dalam hati kita. Ngarannya yaitu akhlak itu disebut dengan khauf, takut. Nah, khauf itu, takut itu, la yatahaqqaq, tiada terjadi, kadada bawujud, kadada bendanya, kada timbul di dalam hati, illa, kecuali, bintizari makruhin, kecuali dengan menanti-nanti sesuatu yang dibenci. Nah, maksudnya bahwa takut itu timbul Ketika ada sesuatu nang kita benci, arti benci itu kita kada handak terjadi, kita indah banar terjadi, tetapi ada kemungkinan terjadi, walaupun ada kemungkinan kada terjadi. Nah, jadi itu pertama dahulu tulah ada sesuatu nang kita indah di masa depan pulang. Jadi waktunya kada nang sekarang, kada nang lalu, kada. Ini pembicaraan takut itu berhubungan dengan masa depan. Takut itu berhubungan dengan sesuatu nang kita kada handak, nang kita benci tadi. Nah, dan kemudian takut itu berhubungan dengan sesuatu nang bisa terjadi, bisa kada. Nah, kaya itu pulang. Jadi amunnya kada terjadi, ya kada perlu ditakuti. Pasti terjadi pun kada perlu ditakuti lagi jua, nyata terjadi. Nah, itu dahulu tulah. Jadi harus ada makruh di sini nih fokusnya nih. Ada sesuatu nang kita indah, nang kita kada handak. Nah, tetapi bisa terjadi. Wal makruhu, nah, nang dibenci itu, nang kita kada katuju tadi, nang kita indah banar tadi, nang kita kada handak tadi, imma ayyakuna makruhan fi dzatih. Nah, itu terbagi kepada dua macam. Ada nang memang dasar bendanya atau zatnya atau peristiwanya atau kejadiannya memang kita kada handak. Dirinya sendiri nang kita kada handak. Nang kaya apa itu? Kannari, seperti siksa api neraka. Memang api nerakanya itu kita takutan dan itulah nang paling utama, itulah. Nang paling utama kita takuti nih adalah untuk orang awam siksa api neraka. Nah, dan memang disuruh jua oleh Allah, ujar Allah di dalam Al-Quran, "Fattaqun narallati waquduhan nasu wal hijarah." Jadi Allah sendiri nang menyuruh kita takutan lawan api neraka, karena api neraka itu adalah siksa nang sangat pedih, siksa nang sangat sakit, siksa nang sangat berat. Cuma ini salah satu contoh banar aja. Secara umum seluruh siksaan-siksaan Allah, nah, baik di alam barzakh ataupun di alam akhirat, itu kita mesti takutan. Nang kaya apa misalnya? Ya mulai di dalam kubur, dipukuli oleh Mungkar Nakir, digapit oleh bumi, diigut oleh ular, oleh kalajengking dan sebagainya. Itu kita mesti takutan itu. Balapar bahaus di padang mahsyar, dirantai, dibelenggu dan seterusnya. Dan akhirnya tergelincir ke dalam api neraka. Semua itu kita mesti takutan. Itu ngarannya makruh fi dzatihi. Itu memang dasar dirinya, siksaannya itu nang dibenci. Tetapi ada jenis nang kedua. Wa imma ayyakuna makruhan, dan boleh jadi nang kedua itu yaitu dibenci jua, kita kada handak jua, tetapi bukan karena zatnya, tetapi li'annahu yufdi ilal makruh. Karena itulah nang akan membawa kepada nang dibenci tadi. Jadi kita takutan jua. Kenapa maka kita takutan? Kita indah jua, kita kada handak jua. Nah, karena itulah nang akan membawa kepada nang kita benci tadi, yaitu api neraka. Nah, kaya apa contohnya? Kama takrahu, atau bisa aja tulah dibaca anta berarti, atau tukrahu itu jadi majhul. Al ma'asi, maksiat-maksiat. Jadi kita benci, arti benci itu kita indah banar maksiat, kita takutan. Kalau terjerumus ke dalam maksiat, kalau kita kada kawa menahan nafsu, kada kawa menahan godaan syaitan lalu terjerumus ke dalam maksiat. Kenapa? Karena maksiat itulah nang akan membawa kepada siksa. Liadaiha ila makruhin, karena maksiat-maksiat itu akan membawa, menyampaikan kepada yang dibenci, nang ditakuti tadi, fil akhirah, di akhirat. Wa kama yakrahul maridu. Nah, perbandingannya itu, dan sebagaimana benci oleh seorang yang sakit. Al fawakihal mudirrata, buah-buahan yang membahayakan, liadaiha ilal mauti, karena akan membawa dia, mengakibatkan dia kepada kematian. Ini ada orang garing, Lalu kada bulih mamakan buah-buah tartantu. Karena bila inya makan buah-buah tartantu bisa mati. Misalnya aja nih, kada tahu napakah panyakitnya, napakah buahnya. Cuma bilanya kaya itu tadi, katika inya kada handak mati, katika inya takutan mati, maka inya pun takutan jua mamakan buah-buahan nang mambawa kapada kamatian tadi. Nah, jadi kasimpulan, nah lah, sampai di sini dahulu kita sudah mangatahui bahwasanya satiap urang nang takut itu ada nang ditakutaninya, nang dibencinya, yaitu tadi makruh tadi yang inya kada handak, nang inya indah banar. Nah, dan itu terbagi kepada dua tadi, ada nang makruh fi dzatihi seperti api neraka dan sejenisnya, seluruh siksa-siksa. Kemudian nang kadua yaitu segala sesuatu yang menyebabkan kepada siksa tadi. Nah, jadi baik nang langsung, nang kada langsung. Fala budda. Nah, maka kita sampai kepada satu kesimpulan, maka tidak boleh tidak likulli khaifin, bagi tiap-tiap orang nang khaif. Nah, khaif di sini sebenarnya ya kita, orang nang beriman ini nah, nang disuruh supaya takutan tadi di hati kita. Itu harus kita ada napa? Min an yatamassala fi nafsih, bahwa adalah dia, apa ngarannya, menyerupakan pada dirinya, pada hatinya makruhan. Artinya harus diingat-ingat tadi, nang kita takuti itu tarus kita ingat-ingat. An supaya kena kita menjauhi gawian-gawian nang menyebabkan kita akan mendapatkan nang kita benci tadi. Nah, kaya itu makan, jadi itu harus ada. Nah, ini nih nang penting, kaya apa supaya di hati kita ada takut? Ini jawabannya. Nah, fala budda likulli khaifin min ayyatamassala fi nafsihi makruhan min ahadil qismaini, daripada salah satu daripada dua bahagian tadi. Nah, jadi baik nang pertama yaitu maingatakan siksa, an baik nang di dalam kubur, nang di padang mahsyar, nang di dalam api neraka, an ataupun nang kadua, an yaitu maingatakan segala macam gawian atau pekerjaan nang menyebabkan kita kana siksa tadi, seperti segala macam maksiat-maksiat. Wa yaqwa intizaruhu fi qalbihi. Bisa jua wa yuqawwiya tu lah, intizarahu tu lah. An handaklah dan menguatkan dia akan menanti-nantinya fi qalbih, di dalam hatinya. Hatta yahtariqa qalbuhu, sehingga terbakar hatinya, bisababi istisy'arihi, dengan sebab merasa-rasakan zalikal makruha, akan itu yang dibenci. An jadi kesimpulannya tadi itulah, terus diingat-ingat, diganang-ganang, baik nang pertama yaitu siksa ataupun nang kedua penyebab-penyebab siksa, sampai timbul rasa napa tadi, rasa takut nang sebenar-benar takut di dalam hati kita. Wa maqamul khaifina, dan kedudukan orang-orang yang takut. Yakhtalifu fima yaghlibu ala qulubihim. Wa maqamul khaifin, dan kedudukan orang-orang yang takut. Yakhtalifu, berbeda-beda. Fima yaghlibu ala qulubihim, pada apa-apa yang mengerasi atas hati mereka. Minal makruhat, daripada segala yang dibenci, al mahzurah, yang ditakuti, yang dilarang. Yang ditakuti jua lah al mahzurah. Nah, orang-orang nang takut itu berbeda-beda nang ditakutinya, berbeda-beda nang menyolok nang ada di dalam hatinya. Nah, ini nang lebih ditakutinya A, nang ini lebih ditakutinya B, nang ini C, dan seterusnya, berbeda-beda. Falladzina yaghlibu ala qulubihim, maka orang-orang yang mengerasi atas hati mereka, ma laisa makruhan lidzatihi, apa-apa yang tiada dibenci bagi zatnya, Bal li ghairihi, bahkan bagi nang lain. Ya, maksudnya ni nang kadua tadi nah lah, bahagian nang kadua, kada langsung. Nah, kalau nang langsung ya sama aja tadi barataan takutan api naraka. Tatapi kalau nang kadua di sini berbeda-beda. Kalladzi, nah lalu contohnya, nah dan ini baguslah kita perhatiakan supaya ini adalah salah satu atau ini adalah perkara-perkara yang penting untuk ada di hati kita, untuk kita takuti. Nah, kaina imbah itu bahwa ini penting untuk ditakuti di dalam hati kita, satu. Kemudian kaina nang kadua, kaya apa tindakan kita supaya nang ditakuti itu jangan sampai terjadi. Nah, jadi harus ada usaha pulang. Jadi ada nang ditakuti itu sabuting penting. Kemudian nang kadua ada usaha kaya apa supaya nang ditakuti tadi jangan terjadi. Jadi jangan sakadar asal takutan banar haja itu, aku takutan ini, tapi kadada tindakan, itu kada bujur. Takutan itu harus, bahwa bujur takutan itu harus ada tindakan, bukti bahwa kita takutan. Kalladzina yaghlibu alaihim khauful mauti qabla taubah. Nah, contoh nang pertama, kalladzina yaghlibu alaihim, seperti orang-orang nang mengerasi atas hati mereka, atas mereka. Maksudnya mengerasi atas mereka tu sangat kuat di dalam hati mereka, sangat berpengaruh di dalam hati mereka, sangat dominan di hati mereka. Napa? Khauful mauti qabla taubah. Ada orang-orang nang takutan banar kalu inya mati sebelum batubat. Siapa maksudnya? Maksudnya orang-orang nang masih mangarjaakan maksiat. Lalu inya takutan banar kalu inya mati dalam keadaan maksiat. Tatapi ngalih banar batubat. Nah, jadi ada orang-orang nang kakaini nah. Orang nang handak-handak aja batubat dan takutan banar kalau mati di dalam maksiat. Karena mati di dalam maksiat itu ada kemungkinan besar mati su'ul khatimah. Bahkan mati di dalam maksiat itu sudah su'ul khatimah. Yang sudah su'ul khatimah, walaupun su'ul khatimah itu bertingkat-tingkat. Nah, ada su'ul khatimah nang menyebabkan ke dalam neraka banar aja, tetapi ada nang menyebabkan kekal di dalam neraka. Lalu urang-urang nang takutan ini merasa kaya apa, aku ini handak banar batubat, tapi kada kawa haja lagi. Nah, biasanya maksudnya kaya itu. Bahkan mungkin sudah pernah batubat, tapi tabulik pulang, pernah batubat, lalu tabulik pulang. Nah, ini ada urang-urang nang kaya itu. Jadi maksudnya inilah sampai ditakut itu sudah bagus. Karena berapa banyak orang nang rami mengerjakan maksiat tanpa ada tapikir batubat. Atau ada jua kaganangan tubat tapi kaina-kaina aja. Ada ini nang handak batubat tapi balum kawa aja lagi, timbul takutan. Takutannya tadi takutan khauful mauti qabla taubah. Nah, orang-orang nang kaya ini tadi telah perlu ada usaha. Nah, napa usahanya orang-orang nang kaya ini? Harus diperhatiakan, harus diteliti apa penyebab maka balum kawa tobat. Nah, penyebab itulah nang perlu dicari. Bilanya sudah dapat penyebab, lalu penyebabnya nang diatasi. Nah, jadi kadang-kadang memang sulit banar batubat. Salah satu penyebabnya karena kita, contohnya aja misalnya, misal karena kita berada di lingkungan orang-orang nang maksiat, ngan kakawanan bubuhan nang maksiat. Jadi ngalih banar handak ampih, kena tergoda pulang, dibawai kakawanan atau malihat lingkungan taumpat-umpat pulang. Nah, itu caranya kalau kita bujur handak batubat, kita musti marubah lingkungan kita. Musti bapindah, makalahan ampih bakawan di situ. Kalau perlu pindah rumah, kalau perlu pindah kampung, kalau perlu berhijrah, bajauh ka mana nang di tampat di mana bagabung di situ orang-orang nang napa ngarannya, nang gawiannya beribadah, gawiannya menuntut ilmu. Itu misal. Nah, tetapi kayaknya mungkin ada mbah diteliti penyebabnya napa, oh, ternyata nafsu kita nang terlalu kuat. Nah, sehingga ngalih banar malawan nafsu, nafsunya sudah terlalu kuat. Nah, ini jauh lebih berat lagi. Nah, karena musuhnya ada di dalam diri kita sendiri. Tetapi insya Allah, nah, dengan memohon kepada Allah, minta tolongi, nah, supaya nafsunya ditundukakan oleh Allah. Nah, atau misalnya dengan mujahadah, dengan riyadhah ngarannya, banyaki puasa, kurangi makanan, kurangi minum, kurangi guring dan seterusnya. Nah, mujahadah itulah insya Allah nang akan malamahakan nafsu. Rajin-rajin puasa. Kan walhasil kesimpulannya tadi itulah, setiap nang kita takuti, kita mesti berusaha kaya apa supaya nang kita takuti itu jangan terjadi. Dan caranya tadi adalah liati sababnya. Nah, contoh nang kadua, au khaufu naqdit taubati wa naqsil ahdi. Nah, ini takut kita membatalkan tobat dan membatalkan janji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini orang sudah batobat, sudah ampih mengerjakan maksiat, adalah masih nang ditakutaninya lagi. Dan ada, dan inya nang ditakutaninya adalah takutan kalu-kalu tabulik pulang manggawi dosa. Dan karena walau sudah kawa ampih, tatapi marasaakan bahwa seruan nafsu kepada dosa tu masih ada, masih kuat, masih ada lagi kapingin kadang-kadang timbul terhadap maksiat. Dan apalagi keadaan lingkungan tadi sangat, apa ngarannya, sangat menggoda lah, selalu mengajak kepada maksiat itu tadi. Jadi ada timbul takutan banar kalu-kalu kada bujur di dalam batubat, kalu-kalu tabulik pulang. Nah, kaya apa orang-orang nang kakaini tadi? Nah, iya banyak-banyak minta perlindungan kepada Allah. An berusaha kita napa ngarannya menjauh, an berusaha menjauh daripada penyebab-penyebab maksiat, daripada, makanya tanda orang bujur batubat itu salah satunya tadi adalah di antara nang paling menonjol itu adalah baganti kakawanannya. An berbeda kawan-kawannya, lingkungan pergaulannya dengan nang dahulu. Urang batobat tetapi kawannya tatap itu-itu haja, nang dahulu inya maksiat sama aja kawannya, maka kemungkinan akan kembali itu sangat besar. Kemudian seterusnya lagi nang katiga, au khaufu dha'fil quwwati anil wafa'i bitamami huquqillahi ta'ala. Nah, ini urang nang lebih tinggi lagi. Kawa sudah istiqomah di dalam tobat. Kadada lagi kapingin handak maksiat. An bahkan jauh sudah daripada penyebab-penyebab maksiat. Lingkungan sudah berbeda, sekarang lingkungannya cuma taat aja lagi. An kakawanannya cuma nang sama-sama di masjid, sama-sama di langgar, sama-sama di majelis taklim. An walaupun di luar daripada itu, ya lingkungannya sudah urang baik-baik aja. Napa nang ditakutani urang nang kaya itu? Yaitu takut inya khaufu dha'fil quwwah, yaitu takut kalau-kalau tiba-tiba merasa lemah daripada kekuatan, anil wafa, daripada menyampurnakan, bitamami huquqillahi ta'ala, daripada menyampurnakan, napa ngarannya, melaksanakan dengan sempurna hak-hak Allah Ta'ala. Jadi walaupun kita sudah menjauhi maksiat, sudah bujur batobat, tetapi masih ada lagi katakutan, balum bujur lagi, balum sempurna melaksanakan hak-hak Allah. Nah, jadi walau dari satu sisi kita kada mengerjakan maksiat lagi, tetapi kita takut kalau taat kita itu kada sesuai lawan nang dikehendaki, lawan nang disuruh oleh Allah. Jadi tugas kita ini dua macam. Pertama, berhenti daripada maksiat, menjauhi segala maksiat, kemudian nang kedua melaksanakan segala taat. Nah, jadi asalnya kesalahan dua, taat kada dilaksanakan, maksiat malah dilaksanakan. Nah, lalu ketika kita sudah kawa meninggalkan maksiat, masih ada ketakutan apa kawa kita melaksanakan taat dengan sebaik-baiknya sesuai lawan suruhan Allah. Nah, inilah nang ditakutani. Nah, kalau-kalau kita jaka sambahyang kada sampurna sebagaimana dicontohakan Rasulullah. Nah, kadang-kadang ada kulir, kadang-kadang ada napa ngarannya, ada kada khusyuk lah dan seterusnya. Nah, padahal misalnya aja nang wajib disuruh sampurnaakan dengan nang sunat-sunat tambali, ternyata kita kulir banar menambali. Nah, nang wajibnya aja kadang-kadang kada babarang haja jua. Nah, ini karena masih kita belum bujur lagi melaksanakan suruhan Allah, karena nang disuruh takwa tadi adalah melaksanakan perintah, menjauhi larangan. Nah, ada yang lebih tinggi lagi. Au khaufu zawali riqqatil qalbi wa tabadduliha bil qasawati. Atau takut hilang lembutnya hati dan berganti dengan kerasnya hati. Nah, ini orang-orang nang sudah merasakan rami baibadat tadi tulah, jaka kaya bangun malam, rajin baca Quran, beristighfar, bersalawat, an kemudian bila inya napa kadang-kadang menangis. Nah, itu hatinya nang lembut tadi, nang ini, hati nang lembut ini tadi nih, itu ditakutkan apakah kawa ini berkepanjangan, karena kadang-kadang hati nang lembut itu satumat aja itu bisa karena pengaruh macam-macam itu berubah jadi karas pulang. Nah, nang karas tadi napa? Ya kada rami lagi beribadah, kada merasakan khusyuk lagi di dalam beribadah, kada nikmat lagi di dalam beribadah. Nah, itu bisa aja nang rami wayah ini belum tentu rami beribadat nang akan datang. Nang semangat wahini menuntut ilmu belum tentu semangat kena di nang akan datang. Nah, ada ketakutan-ketakutan itu. Itu bagus saja tadi, dan itu bagus dan harus ada kaya itu. Kan jangan pernah merasa aman, kan lalawanan takut itu aman. Urang nang diberi Allah nikmat seperti nikmat menuntut ilmu, nikmat beribadah, itu dikhawatirkan dicabut nikmat itu adalah ketika kita sudah merasa aman. Merasa aman daripada hilang nikmat itu tadi. Dan pada saat itulah dikhawatirkan dicabut. Jadi takutan itu penting. Nah, cuma permasalahannya tadi kaya apa supaya nang kita takutani itu kada terjadi. Nah, lalu penyebab-penyebabnya nang qasawah ini tadilah nang kita jauhi nih. Penyebab qasawah itu napa? Kebanyakan tatawa, kebanyakan melihat dunia, nah, kurang tafakur pada siksa, pada akhirat dan seterusnya. Nah, penyebab-penyebab nang kaya itulah kena nang perlu kita cari untuk kita jauhi. Au khauful maili anil istiqamah. Nah, ada lagi nang lebih tinggi lagi sabujurannya nah lah, ini model seakan-akan kaya beurutan ini, makin tinggi, makin tinggi, makin tinggi. Sudah apa, maksiat sudah jauh, an baibadat sudah rajin, rami sudah, macam-macam ibadah sudah dilaksanakan. Bukan sekadar zahirnya aja, tetapi sampai lawan batin-batinnya hati baibadat. Nah, masih ada nang ditakutani. Napa nang ditakutinya? Yaitu khauful maili anil istiqamah. Yaitu takut bahwa akan cenderung menyimpang, arti cenderung itu anil istiqamah, daripada istiqamah. Nah, jadi nang paling berat, nang paling berat, nah, di dalam urusan ibadah itu adalah istiqamah. Nah, supaya kita tatap aja, walau kada banyak ibadah tadi tuh, wiritan-wiritan tuh kada banyak kaya urang, nah, tapi tarus saja. Nah, jakanya mangaji tadi saban hari berapa lambar, saitu tarus saja. Jaka membaca salawat berapa kali, tarus saja. Nah, jakanya bangun malam berapa rakaat, tarus saja. Nah, tarus sajanya ini nih nang ngalih banar. Kan karena kita ini kadang-kadang keadaan hati ini kadang-kadang rajin, kadang-kadang kulir, kadang-kadang semangat, kadang-kadang dingin, kadang-kadang rami, kadang-kadang kada rami. Sementara ibadah kada bulih kadang-kadang kaitu, ibadah itu harus tarus. Nah, dalam keadaan semangat kah, sama kada kah, gembira kah, sedih kah, napakah, napakah, itu harus tatap aja, arti istiqamah. Jangan mahadang semangat hanyar baibadat, bila inya takana kulir kada baibadat, bila inya kaitu salajur kita ni akan banyak kulirnya pada rajinnya, banyak lemahnya daripada bersemangatnya. Maka, padahal, kaya itu, padahal ibadah itu akan kita rasaakan hasilnya, akan kita rasaakan buahnya ketika kita sudah istiqamah. Ulama maumpamaakan kaya ini, kaya hujan nang gugur di apa ngarannya itu, di ujung hatap rumah tah, nang gugur ka batu. Nah, itu walau satetes, satetes, satetes kana batu tadi, itu batunya belubang. An, itu arti penyebab istiqamah tadi tuh, kaya itu, itu pengaruhnya ke dalam hati kita. An, berbeda lawan banyu sadrum, dua drum kita tumpah ka batu tadi, kada ada bakasnya napa-apa. Jadi bukan masalah berapa banyaknya kita beribadah, an, tetapi kaya apa istiqamahnya kita beribadah itu. Nah, jadi urang-urang nang bersalawat itu akan terasa manfaat salawatnya itu ketika sudah istiqamah sekian lama inya maamalakan itu. Nah, membaca dalail misalnya aja tuh, sekian tahun sudah inya istiqamah walau cuma sahizib. An, berbeda lawan urang nang sehari sahatam atau bahkan siang sahatam, malam sahatam, an, tapi saminggu dua minggu aja imbah itu ampih. An, lain pengaruhnya. An, kaya itulah nang lain-lain, urang nang bangun malam tadi, walau paribasanya cuma satu rakaat aja, bangun tangah malam lalu sambahyang witir satu rakaat, berbeda dengan urang nang sakali sahapa walau sekian puluh rakaat. Nah, dan inilah nang dikhawatirkan bagi urang-urang nang sudah sampai kepada tingkatan istiqamah, takutan banar. An, kalau-kalau satu saat ampih istiqamah. Itu artinya khauful maili anil istiqamah. Jadi di antaranya tadi kaya apa caranya? Nah, ini kan pulang nih lah. Jadi ini sabarataan ini perlu solusi. Nah, kaya apa caranya supaya kita kawa istiqamah? Nah, itu di antara kalakuan para ulama, terutama di masa-masa mujahadah mereka. Itu nang sunat-sunat. Jadi ibadah nang dikerjakan tadi sunat, baca Quran sunat, baca salawat sunat, misalnya sambahyang tahajud sunat, sambahyang duha sunat, dan lain-lain. Nah. Kaya apa supaya kawa istiqamah di dalam maamalkan amalan nang sunat-sunat ini? Karena ujar nafsu, biaram kada papa jua, kada tagawinya, sunat aja jua, biasa kaya itu tadi tuh, atau kada papa jua baik sakali sahapa kada tagawi. Nah, karena bilanya sudah sakali sahapa tadi, kena nang kadua kali, kena nang katiga kali. Nah, itu caranya, itu adalah nang sunat tadi kita anggap seakan-akan wajib. Itu makalahan tuh. Jadi artinya walau ini secara hukum fikih kada wajib, tetapi kita seakan-akan banar aja nih kaya kita wajibkan bagi diri kita sendiri. Napa bedanya nang kita tatap anggap sunat banar aja lawan nang kita anggap seakan-akan wajib? Itu nang pertama, semangat kita tadi mengerjakan musti kita kerjakan. Kada nang wayah rajin haja. Kemudian nang kedua, seandainya kita taliwat, maka akan kita qadha. An, itu tadi artinya menganggap kaya wajib. Jadi kalau misalnya aja tadi kita kada tabaca siang hari, biasa kita membaca siang hari, maka kita baca malam. Atau kita kada tagawi malam, kita kerjakan siang hari. An, kaya itu makalahan itu untuk membiasakan supaya kita kawa istiqamah. An, jangan sampai kena sibuk sadikit tinggalakan, sibuk sadikit kada tagawi, itu alamat aja kena ampih atau hilang jadinya. Itulah tadi nang disebut al-mail anil istiqamah. Bahkan ada sebahagian daripada urang-urang nang mujahadah itu apabila mereka kalewatan daripada waktu nang sudah ditetapkan, itu dibayari dengan berganda-ganda. Contohnya aja misalnya tadi, kalau misalnya wirid mereka saban malam membaca sajuz misalnya aja Al-Quran. Lalu malam tadi karena sesuatu dan lain hal lalu kada tabaca, maka siang hari dibacanya dua juz. An, sebagai hukuman lawan diri sendiri supaya kaina ketika malam isuk asa kulir pulang itu kaingatan, daripada aku isuk membaca dua juz, lebih baik kubaca malam ini sajuz. An, kaya itulah nang lain-lain, misalnya sambahyang 3 Tiga rakaat misalnya kebiasaan apa? Kebiasaan tahajud apa ngarannya, sambahyang witir. Nah, lalu kada tagawi malam hari, hanyar kaganangan, nah aku malam tadi kada tagawi witir. An gara-gara napakah? Nah, lalu taguring, maka biasanya bangun sebelum subuh sambahyang witir dahulu. Maka siang hari sambahyang sunat mutlak anam rakaat sama sekali. An sebagai peringatan supaya nang akan datang lebih waspada, lebih hati-hati, lebih diperhatikan lagi. An itu cara-cara supaya nang kita takuti tadi, yaitu khauful maili anil istiqamah, itu kada terjadi. Nah, lalu seterusnya lagi, au khaufu istila'il 'adah fi ittiba'is syahawatil ma'lufah, atau takut dikuasai oleh kebiasaan pada mengikuti keinginan-keinginan nafsu yang sudah jinak, yang sudah patuh bahasa kita. Nah, ini ketakutan. Jadi ada kebiasaan-kebiasaan nang sebenarnya asalnya nang ngaran adat tadi boleh-boleh aja, kebiasaan-kebiasaan asalnya boleh jadi nang mubah. Tetapi sulit untuk berubah. Itu secara umum tuh lah. Kebiasaan-kebiasaan itu pada dasarnya adalah sulit untuk berubah. Nah, dan bahkan kebiasaan-kebiasaan itu bukan hanya sulit dirubah, sulit diampihi, tetapi kebiasaannya malah semakin lawas, semakin bebangat, semakin beparah, an semakin berbahaya. Jadi asalnya mungkin ringan aja dulu. Contoh misalnya aja tuh lah. Kayak apa misalnya? Misalnya kita sulit bangun. Nah, misalnya nih sulit bangun subuh. Nah, jadi kadang-kadang kalau misalnya anggaplah lah, anggap aja nih misalnya habis waktu subuh jam 6 misalnya aja tuh lah. An kita misalnya terbiasa bangun jam setengah 6 hanyar bangun, atau malah kurang seperempat jam 6 hanyar bangun. Ya pada dasarnya tuh kada apa-apa, kada melanggar selama masih sampat aja lagi bersubuh walaupun di akhir waktu. Tetapi kebiasaan-kebiasaan nang kaya itu tadi itu kayaknya bisa membawa kepada semakin bebangat tadi. Jadi sudah mendangar ai urang bang, tapi kaina-kaina dahulu. Nah, itu kebiasaan-kebiasaan buruk tadi tuh. Akhirnya jam 7 hanyar terbangun, akhirnya jam 8 hanyar terbangun. Dan bilanya sudah parah nang kaya ini, merubahnya tuh sulit banar. Merubah nang kada baik tuh sulit banar. Kan sampai kena kepada kebiasaan-kebiasaan nang lain akan berdampak kepada nang kada baik. Contoh kebiasaan melihat TV kah, kan sampai landung malam, kebiasaan main HP sampai landung malam. Kan walaupun pada dasarnya ya boleh-boleh aja tadi tuh, kada misal asal selama nang dilihat kada berbahaya, tetapi dampaknya kena iya tadi ngalih bangun malam, ngalih bangun besubuh dan seterusnya. Nah, dan nang kaya ini tadi apabila sudah jadi kebiasaan, nah, macam-macam lah kebiasaan, kebiasaan bakakawanan, kebiasaan bapapandiran, kebiasaan-kebiasaan macam-macam. An urusan-urusan kita nang kebanyakan urusan-urusan dunia itu nang mengganggu, ujung-ujungnya itu mengganggu ibadah kita, mengganggu ibadah kita kepada Allah. Kan sehingga kena malah imbahnya sudah urusan ibadah kada basamangat lagi, kan kalah lawan kebiasaan-kebiasaan tadi. Nah, ini ada ketakutan kita, khaufu istila'il 'adah. Kita takut kalau adat ini menguasai diri kita, kebiasaan ini menguasai, dan sehingga kita sulit untuk merubah. Nah, caranya tadi di sinilah makalahan kita harus mujahadah. Ingatakan an-nafsu katifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha wa in taftimhu yanfatimi. Imam Al-Bushiri meumpamakan bahwa nafsu itu seperti bayi. Nafsu itu seperti bayi. Apabila maksudnya bayi nang di bawah 2 tahun, nang masih menyusu lawan ibunya. Nah, itu sudah kebiasaannya tadi sedikit satumat bilanya haus menangis mencari mamanya menyusu, bilanya lapar menangis mencari mamanya menyusu, sunyi bilanya sudah disusui. Itulah kebiasaan bayi. Tetapi ada batasannya. Itu sampai 2 tahun itu harus disapih, Harus ampih manyusu tadi. Nah, pada saat 2 tahun ini sangat sulit maampihi. Inya manangis, mamanya kada sampai hati, kada purun maliatakan. Itu perbandingan nafsu kita. Tetapi di sini pelajarannya sederhana aja. Wa in taftim, napa? An-nafsu kat-tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha. Nah, nafsu itu seperti bayi yang menyusu tadi, apabila engkau lengah, engkau lalai, maka dia akan besar masih senang manyusu. 2 tahun kada diampihi, 3 tahun masih manyusu, 4 tahun masih manyusu, 5 tahun masih manyusu, bahkan makin sulit diampihi. Nah, tetapi apabila ketika sampai 2 tahun kita dikarasi aja, fa in taftimhu yanfatimi. Biarakan inya menangis sehari, 2 hari, paling semalaman dua malaman, malam ketiga sudah am. An kada ingat lagi inya, kaitulah malam seterusnya. Nah, nafsu kita itu kaya itu. Jadi maksudnya kebiasaan-kebiasaan buruk tadi, baik nang melanggar hukum Allah apa bahkan nang kada melanggar hukum Allah sekalipun, itu harus kita karasi, harus kita lawan, harus kita rubah, sehingga napa kita rubah nang kada baik-kada baik tadi menjadi kebiasaan nang baik, dipaksaakan pamulaan sampai terbiasa nang akan datangnya. Nah, jadi harus siap untuk berubah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kita harus siap untuk merubah diri kita. Nah, di mana lagi kebiasaan buruk kok? Aku di sini kebiasaan buruk dan ini aku sudah bertahun-tahun kaya ini pang. Nah, kan ibadah kada tapi tagawi, aur urusan ini urusan itu, apalagi nang sampai jadi dosa, segera rubah. Dan seterusnya lagi di antara nang ditakutani oleh para orang-orang nang takut, au khaufu ayyakilahullah, atau takut bahwa akan disandarkan oleh Allah Ta'ala ila hasanatihi, kepada kebaikan-kebaikannya, allati ittakala alaiha, yang dia sendiri memang bersandar kepada kebaikan-kebaikannya, wa ta'azzaza biha fi ibadillah, dan dia merasa mulia dengan dia pada hamba-hamba Allah. Ini ketika kita sudah merasa rajin beribadah, ketika sudah merasa banyak kita beribadah, kadang-kadang ada timbul rasa bangga, timbul rasa senang karena kita banyak beisian ibadah, rajin bangun malam tadi, rajin baca Quran, rajin baca salawat dan sebagainya. Apalagi kena tabanding lawan orang nang kada baibadah. Dan kadang-kadang ada timbul nang disebut dengan ujub dan sejenisnya. Ini sangat-sangat berbahaya. Dan bahayanya napa? Kita takutan kalau disandarkan Allah karena kita kepada amal ibadah kita, artinya diserahakan Allah lawan amal ibadah. Saapa aja, jangankan nang kaya amalan kita, urang tuh baamal 1000 tahun siang malam, itu amun disandarkan Allah lawan ibadahnya, niscaya kada kawa menyelamatkan dirinya. Nah, harus kita bersandarnya kepada rahmat Allah. Nah, maka bila inya bangga, bila inya ujub tadi akan disandarkan Allah kepada amal ibadah. Di sini takutan. Takutan walau sudah banyak beribadah, jangan sampai ya Allah ulun ini, nah, pian serahakan lawan amal ibadah ulun, amal ibadah nang 500 tahun aja itu kada kawa membayari nikmat sebelah mata. Nah, apalagi amal kita nang seapa ada. Nah, makanya walau maksudnya sebanyak apapun amal, jangan pernah merasa bangga, tetap kita tawadu, tetap merendah, tetap berharap dengan rahmat Allah. Ya Allah, ini amal kada apa-apa aja. Kan kaya itu makalahan di dalam hati kita. Apalagi sombong melihat orang kada beribadat, bah ikam kada ada harapan ke surga, aku aja nang ke surga, misalnya kaya itu, itu tanda bahwa orang itu ditolak oleh Allah. Kemudian au khauful batari bi kasrati ni'amillahi alaih. Dan ada jua lagi jenis takutan nang lain, yaitu takut. Takut napa? Au khauful batar, takut tiada bersyukur. Jadi batar itu adalah rasa sombong, rasa pantas mendapat nikmat, kada ingat bahwa itu semata-mata dari Allah nang perlu kita syukuri. Nah, ini hati-hati jua nah. Nah, orang-orang nang beisian nikmat macam-macam nih, dapat nikmat macam-macam, itu ada penyakit nikmat itu adalah batar. Batar itu kada sadar bahwa itu dari Allah dan kadada niatan apa tadi, hendak bersyukur. Beda lawan kufrun nikmah, beda pulang lah. Kufrun nikmah itu adalah menggunakan nikmat gasan maksiat. Ada batar ini kada bersyukur tadi, merasa usaha saurang, merasa aku nang pantas, utituhu ala ilmin indi, ujar Karun kaitu tuh, merasa ini karena aku pintar, karena aku rajin, karena aku cangkal dan sebagainya. Cuma kena masuknya sama aja lawan kufur nikmat jua, wala in kafartum jua nih. Au khauful isytighal anillah bi ghairillah. Atau kita takut dibimbangkan daripada Allah dengan sesuatu nang selain Allah. Nah, ketika orang sudah rami lawan Allah, di hatinya tuh sudah cinta lawan Allah, di hatinya sudah jinak dengan Allah, itu takutnya adalah kena hatinya tiba-tiba aja tergoda lawan nang lain, dan memang godaan lawan nang lain itu saling banyakan. Lah, orang-orang nang sudah lawan Allah hatinya, itu bukan berarti selesai, kada, karena godaan-godaan itu luar biasa. Godaan macam-macam, godaannya bisa daripada harta, bisa daripada tahta, bisa daripada wanita, bisa daripada nang lain-lain. Nang maaur-aur hati sehingga asalnya sudah rami lawan Allah, sudah nikmat berzikir kepada Allah, sudah jinak dengan Allah, tiba-tiba aja tapangaruh lawan nang lain, nauzubillah. Dan kadang-kadang ini perubahannya kada terasa karena tunggal dikitan, tunggal dikitan. Inilah nang ditakutakan, ditakutakan oleh orang-orang nang sudah tinggi nang kaya ini, takut khauful isytighal anillah bi ghairillah. Makanya dijaga hati tadi, jangan tapi lupa lagi lawan Allah, jangan tapi baparak lagi orang lawan nang kada maingatakan kita lawan Allah. La tashab man la yadulluka 'ala Allah maqaluhu. La tashab man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka 'ala Allahi maqaluhu. Au khauful istidraji bitawaturin ni'am, atau takut istidraj, dengan bertubi-tubi datang nikmat kepada kita. Merasa nikmat saling banyakan, apalagi orang rajin tafakur. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, takutan kita. Kalau nikmat-nikmat nang ada ini adalah istidraj banar haja, nang semakin menyebabkan kita jauh daripada Allah, nauzubillah. Kaya apa caranya supaya itu jangan terjadi? Ya, tarus ditingkatakan syukur kita kepada Allah, ditingkatakan syukur. Bahkan merasa kita ini terlalu lamah untuk bersyukur, terlalu banyak nikmat Allah. Au khaufu inkisyafi ghawaili ta'atih. Wallahu alam, situ aja lah. Jadi karena sambungannya insya Allah masih banyak lagi nih lah. Au khaufu inkisyafi ghawaili ta'atihi haitsu yabdu lahu minallahi ma lam yakun yahtasib. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya, kawa kita mengamalkan ilmu nang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala penyakit wabah yang masih ada saat ini segera diangkat Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri kaum muslimin pada umumnya. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya, saudara-saudara kita yang lagi sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima oleh Allah segala amal ibadah dan kebaikannya. Amin ya rabbal alamin. على هذه النية وعلى كل نية صلى إلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من أحوال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك، حب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمينا عنا، والتزم ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. وصلى الله على سيدنا محمد. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة وكرامة الفاتحة فرج الهم وكشف الغم. يا من لعباده يغفر ويرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجور والظلم والفتن والفحش والمنكرات والشبه المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن، وسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاصة وللمسلمين جميعا عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.